Dobro nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 25 rozdział. Beispiel o 10 frelach. Tedy królestwo niebios będzie jako 10 frelów, co kej wzięły swoje balzamówki, wyszły na tref żenichowi. A 5 zełonych było mądrych, a 5 głupich. Te głupie, kej wzięły swoje balzamówki, nie wzięły oliwy ze sobą. A mądre wzięły były oliwy we swoich szafelach ze swoimi balzamówkami. A kej żenich nie skoro miał, usnęły wszystkie i spały. A o północy stał się ryk. A toli żenich przychodzi, wychodźcie na jego tref. Tedy stały one wszystkie frele i narychtowały swoje balzamówki. A głupie rzekły mądrym: dejcie nam ze waszej oliwy, z kuli tego, co balzamówki nasze gosną. Odrzekły te rozumne i go dały: nie są my zicher, eli styknie i nom i wom. Toż idźcie lepiej do tych, co kramarzą i kupcie se. A kej one poszły kupować, przyszł żenich, a one, kere były narychtowane, weszły z nim na wesele, a dźwierza zostały zawarte. A potem przyszły i one frele i go dały: panie, panie, łodewrzyj nom. A on we odpowiedzeniu rzekł: zaisto godą wam, nie zną wos. Bestuż dowejcie pozór z kiż tego, co nie znocie dnia ani godziny, o której człowieczy syn przyjdzie. Beispiel o talentach. I tak jako człowiek, kej bierze się do dalekiego landu, zawołał swoje ciury i oddał im swoja chudoba. I jednemu rychtych dał 5 talentów, drugiemu 2, trzeciemu 1, każdemu podług jego siły i wnet zabrał się do dalekiego landu. A kej poszł on, co wziął 5 talentów, robił nimi i zmajstrował drugie 5 talentów. I ten, co wziął 2, zmajstrował i on drugie 2. A ten, co był wziął 1, kej łodlos, zakopał go we ziemia i skrył strzybło od swojego pana. A po dłuższym czasie przyszł pan od tych ciurów i rozrachował się z nimi. I przyszł ten, co był wziął 5 talentów. Przyniósł drugie 5 talentów i godo: panie, 5 talentów żeś mi dał, toż drugie 5 talentów zmajstrował żech nimi. I rzekł mu jego pan: dobre, ciuro dobry i wierny, we niewielu rzeczach byłżeś wierny, nad wieloma cię dom. Wleź do radości od swojego pana. A kej przyszł ten, co był wziął 2 talenta, rzekł: panie, 2 talenta żeś mi dał, toż drugie 2 talenta żech zmajstrował nimi. Powiedział mu jego pan: dobre, ciuro dobry i wierny, we niewielu rzeczach byłżeś wierny, nad wieloma cię dom. Wleź do radości od swojego pana. A kej przyszł i ten, co był wziął 1 talent, rzekł: panie, znążech cię, co jeżeś twardy człowiek, co żnie, kajżeś nie zasiął i zbiero skandy żeś nie rozsuł. I kejżech łodlos, bołżech się i skryłżech swój talent we ziemi, a to li moż, co je twoje. A w odpowiedzeniu jego pan rzekł mu: ciuro zły i leniwy, wiedział żeś, co żna, kajżech nie zasiął i zbierą skandy żech nie rozsuł. Bestuż trzeba było ci dać moje strzybło płomieniaczom geldu, a kejżech przyszł, wziąłbych był, co moje ze cinzami. Bez to zabiercie od niego talent, a dejcie temu, co mo 10 talentów. Bez to iże każdemu, co mo, bydą dawać. I będzie miał ponad to, a od tego, co nie mo, i to, co mo, bydą odbierać od niego. A ciury, co nie ma wert, wyciepujcie wecima wek. Hań będzie ślimtanie i rechtanie zębów. Ostateczny sąd. A kej człowieczy syn przyjdzie we swojej chwale i wszyscy święci posłowie z nim, tedy siednie na tronie swojej chwały.
i bydą sebrane przed nim wszystkie nacyje i oddzieli jednych od drugich, jako pasterz oddzielo byrki od cyglików. I do byrki po swojej prawej zajcie, a cygliki po lewej. Tedy rzeknie król tym po swojej prawej zajcie: Pódźcie, błogosławieni od mojego ojca, erbnijcie królestwo, które jedlowos narychtowane od założenia świata. Bestuż co miał żech głód, a dali żeście mi jeść. Był żech spragniony, a dali żeście mi wody. Był żech cudzok, a wzięli żeście mnie dosia. Był żech sagi, a oblekli żeście mnie. Był żech niemocny, a nawiedzili żeście mnie. Był żech we hereszcie, a przyszli żeście do mnie. Tedy we odpowiedzeniu sprawiedliwi będą mu godać: Panie, kiedy widzieli my cię głodnym i dali my ci jeść, albo spragnionym i dali my ci wody, a kiedy widzieli my cię jako cudzoka i wzięli my dosia, albo posagu i oblekli my cię. A kiedy widzieli my cię niemocnego, albo we hereszcie i przyszli my do ciebie. A we odpowiedzeniu król rzeknie im: Zaisto godą wam, wiela zrobili żeście jednemu ze tych moich najmniejszych braciów, mnie żeście zrobili. Tedy rzeknie i łonym po lewej zajcie: Idźcie ode mnie przeklęci we fojer, co jedycki, co je narychtowany spornikowi i jego posłom. Bestoż co miał żech głód i nie dali żeście mi jeść. Był żech spragniony i nie dali żeście mi wody. Był żech cudzok i nie wzięli żeście mnie dosia. Był żech sagi i nie oblekli żeście mnie. Był żech niemocny i we hereszcie i nie przyszli żeście do mnie. Tedy we odpowiedzeniu i oni będą mu godać: Panie, kiedy my cię widzieli głodnym, albo spragnionym, albo jako cudzoka, albo posagu, albo niemocnego, albo we hereszcie i nie służyli my tobie. Tedy we odpowiedzeniu im godo: Zaisto godą wam, wiela nie zrobili żeście jednemu ze tych najmniejszych i mnie żeście nie zrobili. I pójdą ci na sztrofa, co jedycki, a sprawiedliwi do żywota, co jedycki.